Hashetida Arab Emiretetu Pirezidaanttiyaa Sheek Mohammed bin Zayidi kiittido citati Goofa moottan biittaa wodaa gaasuwan qohettidaageetussi kaafiyaa immidosona. Ha citay 85 tooneppe dariya miyo qumaa kaafiyaa immidoy. Ha kaafiyaa ekkida Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya haattaa ucciyobatunne enerjiyaa beeruwaa gadaawaa Injineeriyaa Addanya Akililu imettida kaafiyaa dere asaassi muleera gattiyoogaa qonccissidosona. Israa'eela Edgetassi birshshettay de'ees. Goofa moottaa Gezze Goofa allaanaa Kenchcho Shaachcha Gozddi shuchchan merettida biittaa woddaa daafan qohettidaageeta ashshi ekkanawu imettidi de'iya kaafee biitteeppe aadhdhidi salo gufantto eqotatanne salo gufantto eqotatunne biittatu waatta qaattan polettiiddi de'iyaagaa. Hegaa maaran Hashetida Arabe Imireetetu Pirezidaanttiyaa Sheek Mohammed bin Zayidan kiitettida citay sohuwaa gakkanawu manddaridi daafan qohettidaageeta minttettidosona. Eta biittiyakka Goofa moottan merettida daafan qohettida biittaawatussi 85 toone kaafiyaa koyro yuushuwaassi immidoogaanne ha kaafee sinttanawukka minnidi biyoogaa citaa yarati malaatidosona. اليوم احنا في منطقة كينجو لتلبية Hagawu Kenchcho Shaachcha shuchchaa nu yiidoogee biittaa woddan qohettidaageeta nu ishata Toophphiyaa biittaawata maaddanaassa. Hagaa qassi nu pirezidaanttiyaa Sheek Mohammed bin Zayidi nu oottana mala kiittin yiida. Hegaa gishshawu ha"i nu hagawu yiidoogee ha asatussi aybee koshshiyay, aybaa oottana koshshiyo, ay metootidana giyaagaa ekkidi allaallee xeelliyoogeetussi aattanaassa. Hegaa mala kaafeekka sinttawu minnidi bees. دولة تشاد جزاكم الله خير وشكرا. Ha daafan qohettidaageeta kaafanawu polettiya oosuwaa ubban Hashetida Arabe Imireete biittiya Toophphiyaa kawotettaara issippe oottiyoogaakka citaa yarati qonccissidosona. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya haattaa ucciyobatunne enerjiyaa beeruwaa gadaawaa Injineeriyaa Addanya Akililu kaafee qeeri naatussi, aayotussi, ubbakka haraatussi haniya dumma dumma qumata oyqqidoogaa yootidosona. ዛሬ እየተደረገ ያለው ድጋፍ በዩናይትድ አረብ ኤሚሬት በኩል ይህን ችግር ታሳቢ በማድረግ Hachchi imettida kaafee Arab Emireetisiyappe gidiyo wode hagee kaafe xalaala gidennan yiida citay deriya bolla merettida daafaa gakki be'idi bees. Yiida kaafee aayotussinne qeeri naatussi ubbakka haratussikka maaddiya elle samennanne moorettenna qumata ehiidosona. ሙሉ ዱረብል ባንልም ሊቆዩ የሚችሉ ነገሮች ፓክድ የሆኑ ፋብሪካ የተሰሩ ነገሮችን ነው በዋናነት ያመጡት። Kawotettay kaalliya wodiyankka metuwaa muumeera pagalanawu oottiiddi de'iyoogaa gadaaway malaatidosona. Ha daafan qohettidaageeta ashshi ekkanawu imettida kaafiyaa sittan qohettidaageetussi immiyo oosoykka minnidi polettiiddi de'ees. Wolaytta Televizhiiniyaassi giigida oduwawu Israa'eela Edgeta Goofa moottaa Sawula ambbaappe. Heerani biittaa utettay injjetennaagee woday merettanaadan gaaso gididoogan qohoy gakkennaadan kawotettay kasetidi ha allaalliya giigissana bessiyoogaa Kinddo Diiday allaanan de'iyaageeti akeekisidosona. Allaanaa aysoy ba baggaara heeran biittaa woday merettana danddayees geetettida heeratun dere asay kasetidi naagettanaadan akeekaa cuucunttiyo oosuwaa polidi de'iyoogaa qonccissiis. Kaalliya wodetuunikka meretaa gaasuwan dere asaa bollan daafay gakkennaadan kasetidi naagettiyo oosoy allaalle xeelliyo gishshaawati hashetidi oottana bessiyoogaa allaana aysoy akeekissiis. Balggo aginati gakkiyo wodiyan bukkiya wolqqaama iraa gaasuwan heeran de'iya dere asa ubbay pengge dooyan dooyan hirggaa giddo gelees. Gaasoykka keehi deretiyanne aafotiya ubbakka salisedda heerati dariyo gishshawu biittay woddidi awudeppe awude nunanne nu keettaa ekkidi xayishsha giyoogaa hirggiiddi aqosona. Ha"ikka gidin Kinddo Diiday allaanan de'iya issi issi shuchchatun dere asay wonttin qammin biittaa woday awudeppe awude gakkiishsha giidi hirggiiddi aqoosona, hirggiiddi pe'oosona. Wodday hachchi mittanaakko, wonttippe mittanaakko, hamuusa mittanaakko, arba mittanaakko nu erokko. Ha"i gede gede miide miide des. Yaa yaa miide hagaa baggaa wurssi yaa yaa miide des. Naatikka hagan kaa'iyaagee biidi yaanaakkonne qa yeennaakkonne gidi hirggidi deettes. Naati yin beetteesippe attin wodday mittanaakko erokko. Biittay boniyan guuttaa sa'ay xiyiyo saatiyan biitta malatees. Balggo saatiyan iray yiyo saatiyan biittay mule de'iyo sohuwan qaaxxees, kokkorees, haattay garssaara pude pulttees. Hegaappe denddaagan heeray heeraappe duuxxiide de'ees. Qomo baggay mulu naadi uttiis. Woddi woddi aqanaa woddees. Ya baggaara hegaadan woddees. Hagaa sintta baggaara hegaadan woddees giyoogaa. Qassi nu biittayo intte xeelliyoogaa gidikkokka gelenne xoqqa gididaagan bolla sohuwaappe duge wodhdhiya naaday intte xeelliyaabaa gidikko hagaa xeelliyaabaa gidikko ya bagga biidikka xeelliyaabaa gidikko mule ubbay biittay denddi uttidoogaa. Hagaa heeran de'iya asaa mittana danddayees, xayssana danddayees. Nu woradaa giddonkka kabbaade metuwaa ayana danddayees giya nuuyyo kappitanya sigaatee nu bolla de'ees giyoogaa. Heeraa asay biittaa wodaa teqqanaassi giyoogan layttan layttan biittaanne haattaa naaguwa oosuwa minttidi oottidi takkidaba gidikkonne goyyidi miyo aaho shooqay baynnaagaappe denddidaagan ha mittati tokettido heeraa addiniitaakka goshshaassi go'ettiyoogee qassi hagaadan biittaa wodaassikka hara gaaso geetettiis. Kawo gididi hagaa haattaa oyqqanaappe attin nuuni maqqa tokkin, maaro tokkin, muuze tokkin, oyqqiya mittaa tokkikkokka qaxxita oyqqidaagaa inttena pude baydda ta inttena bessana qommokko shiiqish. Oyqqida muuziya shoddida aatti yeggis. Aybakka tokki asi ba kushiyan ba ushachchan tokkidobaa naagoyyo danddayettenna. Chiggiinniya deshuwa. Hegaa mala tokkiyoogaa ootteetteshin oottinkka wottenna timmenna. Yaatidi biittay sorettidi oottinkka tokkinkka nuna xaqqamenna ixxis. Yaatin waananee giidi nu qofa bolla doos. Yaatin ha giddon Goofa moottan hanettidabaa siyidi wonttin qammin hirggiiddi de'iya Kindo Diiday allaanan de'iyaageeti hagaassi kawotettaa baggaara aybi qofettideeshsha yaagoosona. Allaana kawotettay ba baggaara qassi heeran biittay woddana danddayees giidi dummayido heeratun de'iya dere asaassi sinttappe harasan sohuwaa koyiyo oosuwaa oottidi de'iyoogaanne geella daafay gakkiyaba gidikkokka waatidi ashshi ekkanay giyoobaakka qoppidi de'ettees yaagees. Shemppoy hayqqiyoogaappe kawoy lo'iya sohuwaa bootay maraxidi de'iyo sohoy diikko kawoy efiyo mala gidikko laamettidi lo'o sohuwaa be'idi asi ay gidiya mala gidikkonne waanno hiwoote kasete de'oy shemppoy awankka beettenna gishshawu sohuwaa lo'uwaa immiya mala gidikko laamettidi lo'o sohoy diikko injjetiya sohuwaa immikko kawoy aawatettan kiyin laamettidi daana danddayettees. 17 shuchchatu garssan danoy ellellidi gakkana danddayiyo sohoti awugeetee koyruwan giyaageeta dummayira hegeeti 9 gidiya shuchchata ellen gakkiigana danddayees giyoogan dummayiyo oosota oottida appe giddo ginan qassi danoy gakkana danddayiyo sohoti oonee giyaageetakka issi 4 gidiya shuchchata dummayira hegaappe kareera metoy kantti aadhdhidi gakkana danddayees giyo sohota 3 gidiyaageeta hegeetikka Goco mela 1 shuchchaa, Halaal mela 1 shuchchaanne Balakka shuchchaa ellen gakkiichchana danddayenna giyabata nu ginan oyqqidi oottidi takkira giyabata gaanaassa. Hagaappe kase wodiyanikka Kindo Diiday allaanan gakkida biittaa woday daro asaa woridoogaa xalla gidennan cora aquwaa peeshshaakka ekkidi xayssiis. Yaatin ha''ikka gidiyaba gidikko allaanan issi issi heeratun hagaadan hirggissiya heerati de'iyo gishshassi ha heeran de'iya dere asaa harasaa efanaassi allaanaa kawotetta xallay danddayiyooba gidenna gishshassi allaalle xeelliyo ubbay ba kushiya miccana bessiyoogaakka Kindo Diiday allaanaa aysoy akeekissees. Daro nu metootiyobaappe issoy qorqqoruwaanne mismaariya. Hagaa maaddiyabay gidikko dumma dumma dere biittaykka de'ees. Asay qa laamiri keexxana danddayiyoosaykka de'ees. Hegaa qa dereekka maadettees. Mittaa qassi wolqqaa kattaa dereekka maadettees. Yaaniyo gishshaassi hagaa nuna oosoy xeelliyo kifilee maaddiyaba gidikko hegaappe kareera metoy gakkiyaba gidikko simmiri woxxiyogaappe ha baggaara marccuwa kessiyogan dumma dummabata oottiyogan dooyettida akkawunttee de'ees. Hegaa akkawunttiyan hegaa miishshata gelissiyaba gidikko hegee miishshay geliyode metoy gakkido sohuwa ellellidi duge gakkidi maaddana danddayettees. Hegaappe kare baggaara goshsha biittaa dummayiroogee de'ees. Metoy merettiyaba gidikko asay baagaa baagan bana ayssana danddayees giidi nu dummayiri ay oottidi de'iyo biittati doosona. Hegaa qa shuchchaa ayssiya asaykka ellellidi lo'o zerettaa shiishshiyogan madaabbariya shammiri shiishshiyogan he goshshaa goyssiyogan tabaabarettidi dumma dummabata oottana koshshees giya kiitaa aattanaassa. Hagaa silaa wodiyan gadiya aaho gade diyo heeraappe ekkidi murutaa murutissanaayyo ha'i goshshaa goyidi zerettaa zeranawu woradaykka nu darajan qabaliya goshshaa astadareekka banaara diya asaara ba qabaliyan qabaliyan gadiya dooridi silaappe murutaa ekkidi hagaa mala merettikko namisettiya asaa nu wolqqan maaddana giyaagaa oyqqidi nu baggaara naa''antto xaqqamotti de'ees. Heezzanttoy dingate keettaappe baagaappe woddaa gaasuwan denddiya asay daana danddayiyo gishshawu qorqqoruwaa shiishshiyo oosuwaa, mittaa shiishshiyo oosuwaa qabalee qabalee ba ginaara wonttata odiyo keehi xoqqa sigaate woykko geella woddana danddayees geetettidi qofettiya heeratun de'iya asay oottiiddi diyo hanotay de'ees. Dijitaale aquwaa baaso oottidi oosuwaa qaadaa medhdhana 69,000 dariya yelagata loohissidi macaraakko gelissanawu qoppidoogaa. Wolaytta moottaa simayssiya mantta Godaana Gobeze yootidosona. Dijitaale tekinooloojiyaa go'ettiya dere asaa corayanawu neetworkkiyaa haggaazanne loohissiyo man'eta aassidi de'iyoogaa yootiday qassi moottan sayinsiyanne tekinooloojiyaa kaaleta. Toophphiyaa xekkan doomettida dijitaale aqotaa aassanawu qofettida daraphay Wolaytta Sooddon polettiis. Sarbeessaa Tekkaalenyi giigissidoduwaassi Saamu'eela Seefaa. Toophiyaa biittiya dijitaale aquwaa macaran de'iya akeekaa pacaa kunttanawu zammaana kompiiteriya baaso eraanne kumettabaa oyqqida dijitaaliya xeelliyaban aahuwan halchchuwa giigissin biitten de'iya yelagatu ubbaassi gattiyoogee koshshiyaba gidiyoogan Arabe Imireetiyara hashetin 5 miiloone Toophiyaa Coders geetettiya loohissoy imettana mala piroogiraamee giigidoogee malaatettiis. Wolaytta moottan 69,200 gidiya yelagatussi dijitaale aquwaa macaran gida eray de'ana mala matan oosuwakko geliyoogeekka erettiis. Hagaa maaran moottan de'iya allaanatanne ambbaa aysota kaalettiyageeti Wolaytta Sooddon dijitaale aquwaa xeelliyagan akeekaa cucunttiya daraphan hashetidaageeta gidishin ha sohuwan Wolaytta moottaa sima ayssiya mantta Godaana Gobeze heeran de'iya yelagati ha imettiya loohissuwan hashetiyoogee daro ginaara maaddiyoogaa malatidosona. Waannatettan nuuni goshshaappe industiriyaassi biyo buussaa keehi wolqqaama ooso oottidi biittatetta darajan biiddi deettees. Ha goshshaappe industiriyaassi nuuni biyo buussaa sinttawu efana danddayiyaagee qassi biittatetta darajan dumma dumma giziyan merettida tekinooloojeta go'ettiyoogaana. Hegaa go'ettiyoogaara gayttidaagan nuugaa heeran keehi daro metoti doosona. Metotikka asaassi eraa pacetettaappe doommidi ha macaran qassi keehi sinttawu kiyana danddayiya asaa medhdhi medhdhidi biyogaarakka gayttidaagan keehi daro metoti doosona. Hegaara gayttidaagan nu heeran diyaageeta waatidi birshshanee giyaagaa keehi tobbida. Ha dijitaale aquwa boxooxissanaayyo biiddi de'iyo oosuwa poluwa gattanaayyo tekinooloojiyan kaafettida oosota polanawu issi issi heeratun neetworkkiya qaxuwatoy hegaadankka kompiiteriya pacaynne hara metoti halchchuwa xubbana danddayiyo gishshawu ha metoti kasetidi birshshettanawu bessiyaba geetettiis. Hagee oosoy keehippe lo''o gin ha oosuwa oottanaayyo nuuyyo meto gidana danddayees giidi nu yayyiyoobay dees allaanatun. Hegeekka aybee neetworkkiya metoy dees. Neetworkkiya biirotun oottenna issi biiruwaappe hara biiruwaa kantti biyode oottenna shuchchatun oottenna allaanatun qassi daro neetworkke waayissiyo bootati doosona. Hagee giigiyaaba gidikko hara metoy allaanatun daro waayissiyabay deenna. Nu allaanaadan issi sohuwa xalla gidennan diishin 5 sohuwan 6 sohuwan de'iya sohotun kompiitereta giigissidi asay eesotidi eesuwan loohuwa ekkidi bana giigissiyo hanotaa giddo baanawu nunadan allaanadan de'iyaabata giigissanaas kumetta gidida tangguwaa ekkida. Ha nuuni nu baggaara immiyo loohissuwaassi halchchida halchchuwa maaradan halchchoy gibiya hoolliya sho'ana keenay gakkanaashin oottiyo oosotun nunaara nunakka moottaykka kaafiyo hanotaa nunkka qassi moottaara qanajjayettidi oottiyo oosuwa oottikko kompiiteretun dumma dummabatun maaddiyobata moottaykka maaddiyaba gidikko nu allaanadan kompiitere kumettan gidennan koshshaa kunttennan ixxana danddayees gaada qoppays. Ha dijitaale aquwa xeelliyagan imettiya loohissoy interneetiyan amppidi qoncciyan woykko onlayniyan imettiyagaa gidikkokka halchchidoogaadan sa'an wottidi oosuwan peeshshanawunne ubba hasheyidaagaa gidana mala keehi gita oosota oychchiyaba. Hegaa gishshayyo mootta xekkan hagaa polissiya citay moodettidi ha macaran de'oosona giyo metota pagalanaayyo tishshatettan oottiyoogeekka qoncciis. Federaale kawotettaappe doommidi molla Toophphiyan hagee oosoy doomettiis. Ha oosoy doomettay waannatettan yelagay ba oosuwa zammaana tekinooloojiyan dichchidi ha'i de'iya metuwaappe kiyana mala kawotettay qoppidi kare biittaara issippe gayttidi hagaa haasayidi ha oosoy de'iyaba gidikko yelagaayyo de'iya metoy birshshettana danddayees. Daro yelagay oosuwa demmiyo qaadaa demmana danddayees. Qassi hagan zammaana hanotan bana dichchiyoogan heeraakka dichchana danddayees, deriyakka go'ana danddayees giyoogan kawotettay wottidoba. Hagaappe kase nu biido agbabiyan hagaa mala medereketi merettidi hagaa mala injjetiyabay merettidi hagaa hanite giyabay hagaappe kase merettibeenna gishshawu asa mulee tekinooloojiya go'ettanaadan oottiyo oosuwa bolli keehi metoti doosona. Ha''i gin hagaappe sinttanawu hagaa ha laytti 17,000ppe bolla naata nuuni silxxanaa immidi eta issi woytuwa immidi eti wurssidoogaa qonccissiya woraqataa immidi eta oosuwa giddo gelissiyode Hagee ubbay qassi ba mala mala medhdhi bees. Qassi hagee silxxanaa ha'i imettidikka eqqiigiyagaadan hagaappe sinttanawu muletoo layttan layttan halchchettidi silxxanay hagaadan imettiiddi biyagaa. Hagee dijitaale aquwa sinttawu efiyogaassi imettiya loohissoy Toophiya biittee dijitaale naqaashaa sintta xeeran kaalettanawunne ooratta teknoolojeta go'ettana danddayissiya allaalleta ba giddon oyqqidaagaa gidiyogeekka malaatettiis. Yelagati hashetido ooso macaratun beettiya metota pagaliyogan eta go'aa dichchanawu tishshan oottidi de'iyogaa Bale Hawaasa ambbaa kanttibaa Doktariya Aaca Abbaynne qonccissidosona. 2016 maarotettaa layttan oosuwa xayuwa pagalanaassi polettidabatun 500ppe dara yelagatussi tossanne hayssa oottiyo oosuwa qaaday merettidoogaa ambbaa oosuwa qaadaa meruwanne intarpirayziya yuuniteerisis. Amuwan yametidi dumma dumma ooso macaratun hashetida yelagati daro go'aa demmidoogaa yootidosona. Tasfaye Firehiwotissi birshettay de'ees. Wolaytta moottan 100,000ppe dariya dumma dumma xoqqa luxetta keettatuppe digiriyaaninne dippilooman anjjettidi kiyida oosoy baynnaageeti de'iyoogaadaana moottaa oosuwa qaadaa meruwaanne interpirayzetu kaaletaappe demmido naqaashay malaatiyoogee. Moottan de'iya ambbaa aysotuppe issuwaa gidida Bale Hawaasaani ha metuwaa pagalanawu yelagatussi injjeyido oosuwa qaaday darota go'iiddi de'ees. ትራንሲያ ወጣስ ከዛ ዩኒቨርሲቲ ያገለዳ መረቀተዳ 2013 ላይ መረቀታ ስራት ተታ ኡቲዮጋፔ ጋዳ ክረምት ነበረ ያው መረቀቲዶ ክረምቲያን ኦሶ አጋው ገለናው ደረጃቲዮጋ ናቱራ ኢታ ኢሻ ጓደኛ ረካ ኢሲፔ ቸሻ ግዲ ደረጃቲዮጋ ዶሚዳ ኢንተርፕራይዝ ያጦሲ አንጆኑ ደረጃ ዲኬታ የሚዶሶና ይሄን ሚሻ የሚዶሶና ደርባ ማዲን ኦሶ ኢሲፔ kase eti eriya moyaatenyatuura tayo timirtiyan gam''ikkokka moyaa etappe lammadaydda በቂ መካኒክ gidida oottees oosoy. Madabay giyan diyagan giyan zal''aydda diishin giyan zal''iyoogaappe uttara zal''iyoogaa gidiyakko lo''o giyo marajaa siyara yone kaallaas astaaderiyada gidin gabiyochiya mazagaajiya muliya kaallin tana daro maaddiri niyo kille sohuwa koshshees giidi hagaa bootaa immidosona. Bootaa ekkoogaappe denddaagan tankka ufayssiya huneetan qaaxxada biddiriya etaagaa guye zaarada ay xoossi maaddin zal''aydda days. Mittaanne godaa shiishshidi ciqaa caddidi damuwaa bariya asayyo woxaatetuyyo በጣም giigissidi diyoogee xeellidi beettees. Hegaa giddonkka ta kase harasan oge doonan oottiyaagaa tana darajjayidi hagaa lo''osaa tana gattidosona. Hegaa gishshawu wuxeetaamma gidaydda hagan beettees. Wolaytta dichchaa amuwaanne kawotettaa baggaara injjetida maccaasa puulayiyo oosuwa doommida yelagati ha oosuwappe maadettiiddi de'ikkonne kaalliya wodiyan oottiyo sohoy injjetennaagee pagalettana mala oychchidosona. Nu oosuwaassi xuba gididi de'iyaabati hageeti elektirikiyaara de'iyaabati hagee nu diyo keettay kontiinere geetettees. Kontiinere away qiibara yaani intinikko muqete በጣም wayssiiddes nuna hagan oottanawu danddayokko. Yaaniyo gishshawu katamaa menggisttiyaakka oychchidi kaallidi deettes oottana giigissana giidosona. Eti nuuyyo hegaakka gizziyaara giigissiyakko qa maabiraatee xirete maabiraatee iray bukkiyoda biittan biiges issi issibati wayssiyo gishshawu hegaayyo nuuyyo jenereeteriyakka digaafe oottidi nuna maaddiyakko. Nuussi away kiyiyode hagee bexam mishoy danddayenna. Iita michchees guutta away kiyiyode iita michchees oosissana sinttawu danddayenna. Hegee giigiyakko giyagaadan oyqqeettees. Demmo qassi away sinttaara wullana biiddikka goddayiyo gishshawu baranddaya milatiyabay aan bollan oosettanawu bessiyabaykka nuuyyo faxxaniyakko giyagaa eti maaddana giiddi diyo qaalaa geli uttido gishshawu faxxanissiyakko giyagaa. 2016 baajeete layttan 500ppe dariya yelagatussi tossanne ha''issawu oosuwa qaaday merettidoogaa malaatiya ambbaa oosuwa qaadaa meruwa macara gadaawa mantta Anjullo Zegeyye oottidi de'iya yelagati go'ettana mala kaafiyoogaa yootidosona. Nuuni ha'i 2016 maarotettaa layttaa giddon yawu dumma dumma yunburshiyaappe luxettaa pagalidi yiida naatussi loohissuwa immidi yawu dumma dumma heezzu eqo ooso macaratun hegeetikka nu ambbaa goshshan yawu dumma dumma qa zal''e macaratuuninne woykko hagaa manufakcharingiya giyoogee dumma yawu diichchiya keettaa keexxiyoogan heezzu macaratun ooso giddo gelissiyo ooso giddon yawu nuuni ha doommido layttaa giddon 93 kushiya yawu qaami woykko. Eqo oosuwan ooso giddo gadara gelissidoogaa qoppeettes. Yelagatu aquwa go'aa tillissanawu ambbaa aysuwa baggaara sheeddeta keexxiyogaappe doommidi hara oosuwa qaadatakka injjeyiiddi de'iyogaa qonccissiya ambbaa kanttibaa Doktteriya Aaca Abbaynne oosuwan gelida yelagata minttettiyogan eti oychchiyobatakka mataara zaarana giidosona. Bootaa giigissiyogaa baggaara ambbatton 13 sheddiyappe dariyagee coo diyagee dees. Woxaatiya ha yelagatuyyo giigissi wottidoogeetu. Hegaa xalaala gidenna eti qoxxabikko etayyo eti qoxxabi miishshaakka immidi hegankka darajjayttidikka eti geliyo ammaaracetakka medhdhiiddi diyo gishshassi yelagati yo nu tishshatettan oottana giya asaa nuukka ambatto maaddana danddayoos. Hagee lo"o woxaatiya naantto digiriya oyqqida na'aa darajjayettidi huuphe keettaa oottidi diyagee. Hegaa mala asaa ha'ikka gidikko wodefiittiyokka gidikko nu matan etayyo diya konteeneree likke nu biittay awaxxiyogaappe denddidaagan issi ho''iyobaykka diyo gishshawu hegaassi qorqqoruwakka hara i oychchiyobatakka maaddanaassi nu baggaara nuuni qaalaa geloos. 2017 maarotettaa layttan nuuni hegaa poluwan bessiyoba gidees. Merettida dumma dumma oosuwa qaadaa macaran waattan oosuwa doommida yelagata xubbiya metota pagalanawu ha allaallee xeelliyo ubbaykka baaxetana bessees. Puutiya tokkiyogaa xalla gidennan tokettida puuteta kabboyidi dichchiyogaa ubba asaykka meezetana koshshiyogaa Bolooso Bombbe Allaanaa aysoy qonccissiis. Allaanan ha layttaa balgguwa agina xallan 3.6 miilooneppe dariya puutiya tokkanawu halchchidi oosuwakko gelidoogaa malaatiday qassi Allaanaa goshshaa xaafo keettaa. Allaanan Bright Star Leaf and Development Association geetettiya buzo eqotay immido avokaadoosiya puuteenne hara puutetikka Adiila shuchchan de'iya koyro xekkaa luxettaa keettan tokettidosona. Kifile Tigistta paatettan gattawus. 2016 maarotettaa layttan balgguwa aginan doomettida maata mera ashuuraa maaraa mankkay Bolooso Bombbe Allaanan doomettidaagaa gidishin aadhdhida layttatun tokettida puuteti lo"o hanotan oyqqidoogaa Allaanaa goshshaa xaafo keettaappe demmido naqaashay malaatees. Ha layttikka Allaanan Bright Star Relief and Development Association geetettiya kawoba gidenna eqotay immido maanawu maaddiya avokaadoosiya puutee Adiila koyro xekkaa luxettaa keettan tokettiis. Bolooso Bombbe Allaanaani Adiila qabaliyaani Adiila shuchchaani Adiila timirtte keettaa gibbiyaani mahabarasabiya woykko deriyakka go'anawu woykko tamaariya naatakka go'anawu danddayees yaagiya eesuwan gakkiya lo"o mirxxe gidida doorettida avokaado zerettaa 500 shammidi shiishshida. 500 issuwa issuwa 100 biranne hegaappe bollaa hisaabiyan shamettidi shiiqis. Hegee yaw deriya go'aas deriya wodefit namisaa diya dumma tamaariyassikka gido dumma go'aa ha gibbiya immanawu danddayees, mahabarasabeykka xaqqamettanawu danddayees giyagaara. Puutee tokettidi diccanaadan sheleeshshonne heebboyiyo oosoy minnidi polettanawu bessiyogaadan Bolooso Bombbe Allaanaa aysoy qonccissiis. Kuwatettawunne kattatettawu maaddiya puutiya qommota tokkiyo meeziya dichchana bessees giidaageeti Allaanaa huuphiya ayssiya mantta Waazza Waajana. Avokaadoosee daroy tokettiis. Hankko dumma dumma mitta qommotikka tokettiisona. Giraabiliya malatiyageeti, xiiddaa malatiyageeti tokettiisona. Biidi 8,000 gidiyagaa keenay tokettiis. Ha tokettidaageeta shuchchaa giddon aawatettan sunttetti uttida asay naagiyogaa koshshees. Naagiyogaa koshshees. Naagana malaadankka naagiya kifiliyakka qassi medhdhida. Naagiya kifiliya naagiyagaakka medhdhida. Naagiyo aawatettaa oyqqidi naagiyogan oyshettiya asakka medhdhidi tokkiiddi de'iyo hanotay de'ees. Hachchi gallassa xallan tokkidi aggiyogaa gidennan de'ishin kaalli kaallidikka qassi mittaa tokkiyogee eeshsha nuuyyo gidana mala puutiya tokkiyogee eeshsha gidana malaadan tamaarissiiddi de'eettees. Hagaa mala hanotan tokkiiddi de'eettees. Allaanaa goshshaa xaafo keettay ba baggaara 2016 maarotettaa layttan Laaboosha aginaappe biidi Kuushsha aginaa gakkanaashin 3.6 miilooniyappe dariya puutiya tokkanawu halchchidoogaa qonccissiis. Laytti 2016 maarotettaa layttaa arenguwaadiya ashaara akaala gidiya koyro Bal'eessa aginaappe doommidi tossaa doommida. Bal'eessa aginaappe doommidi layttan kumettan 5 miiloone puutiya tokkanaassi. Hegaa garssan agroforesterii giyogee dees. Denne woykko denne puuteti giyogeeti doosona. Hageeti ikkonomii xeqemetaa immiyageeti agroforesteriya garssan doosona. Firaafiriya garssan diyageeta hageeti achchi tokkiyogeeti. Kanttida wodetun Bal'eessa aginaappe doommidi denne zaafeta Daruwa tokkidi shaaccu takkido hanotay dees. Ha maata mera ashuuraa maaraa mankkaa shemppissiyo sohuwan beettida dere asay puutiya tokkida giidi aggiigiyoogaa gidennan meheenne qeera naati moorennaadan sheleeshiyonne heebboyoogan aawatettaa kiyana giidosona. Ha''i lo''o mittaa dirjjitee nu yiyoogee lo''o dirjjitee ekkidi yiidoogaa loyttidi dichchidi naagana. Naagiiddikka issoynne baynnaadan hagaa ishatamaappe nuyo ayyo koshshiya 50 asay dees. A giigissiya 50 asay, 50 naagiya 50 asay dees. Ha ishatamay baagaa oyqqidi loyttidi ankabaakabidi nu naata xeelliyoogadan puulaara dichchidi appe xiqimiya xaqqamettana. Chigginya tokkiyooge ooso gidenna. Chigginya naagettennan xayikko, chigginya naagiyo oosuwa oottennan xayikko, ayo bessiya dirssaa dirennan xayiyaageeta gidikko, ay hagee haatta boqite caljuwa agina haattaa demmiyo gishshawu haattaa ushshiyoogaa aggikkonne dirssaa yuushshi aatti dirana koshshees. Deeshshaappe, dorssaappe, miizzaappe naagana koshshees. Naati menttennaadan ashshana koshshees. Maatay diyoosaa diyaaba gidikko maataa hegaappe qassi maataara buuccida asay oottenna mala asaassi ginzaabiya oyttanawu koshshees. I diccidi bana anggalidi xaphuwa yeddidi bayo minnana gakkanaade qeeri naata ankabakkabiyoogaadan yaw qeeri naatussi aayyiya meeccada ba naata mayzziyogaadan koshshiya kileteriyan hanotiya masfertiya naatussi aayyiya kunttiyoogaadan chigginyassikka kunttennan xayikko derqoy xafaan ማለት ነው mel xayi aggees. Yaani gishshatawu melenna malaatto ayyo koshshiya inkibikaabiya oottanaassi nuuppe naagettees. Puutiya tossay issi heeraa dere asaassi ay keenaa maaddiyakkonne ubbaykka shaakki eridi ha oosuwan ba ashuuraa shemppissana bessees.